Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak mor báiyain. Fottí hóbor añár tulódde báiyain adde, koumor fiti zikille hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor benda cúkuriya. Hámica nizor koumore sóiyi rasta gán dehái diyum. Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre hotábattá hoiyum. Ziyánor zoriya añárar Rohingyar mosola hál óibo incállah biiznillah. No buzódde báiyain dóri Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre hotábattá hoi tarare buzái diyum. Ettefak de unity dawot diyum. Ezzon ezzon añára bura galali no goijjum. Ducmon ók, nizor Rohingya, nizor bái, íbar loi añára dusir hát baraiyum incállah biiznillah. Ar Allar uore yakin raikkúm. Allah subhanahu wa taala añárare sóiyi rasta uore salaiyóre, añárar hók zin zalim ókkole hári loi, inolla buli añára juddo jihad gorí zaiyum. Hásatan añára Rohingya ókkolore zulum goijjé de inor bodola loibolla buli añára kucíc gorí zaiyum. Allar modot loi bazi goijjum. Yián uore añára yakin biccác goijjum. Allah yián maze añára zitaibo de yián uore añára yakin biccác rakíyum. Yar baade decór bútore nizor Rohingyar nojuwan ókkol zine zukore fukore hábaiyóre aijja 7 bosór fán dekór onora ze tará mehénot ókkol gorér, itaralla buli Allah subhanahu wa taala zare zendilla toufik diye, tiañiye, foicáye, doulote, zubane, elome, siyasote, zare zendilla Allah toufik diye, añára e mozin ham gorí zaiyum. Hók adai goijjum. Itarare añára modot sodot gorí zaiyum bazi ókkol. Kiyólla itara zin goronor bútore juddo jihad gorér, itara hono nizor faidalla no bazi ókkol. Itara fura Rohingya koumor faidalla, Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre ham gorér de tolla, Arkanor zobinor uore itara ei duggún ducmonor bútore itara tiki táibo de, itara Allah hefazot gorér de bazi ókkol. Yián uore añárattu yakin biccác gora foribo. Allar uore yakin biccác raká foribo añárattu. Itara Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore sóiyi gorí solodde tolla, itarare Allaye hefazot raikké, mumkin raikké. Incállah biiznillah añára zare zeddur Allaye toufik diye, añára itarare modot sodot gorí zaiyum. Yián óilde foila cúrur maze mot sual. Yar baade Bangladecór zominor uore Rohingya refugee camp or maze óite, zero point ot óite, hátta goronor bútore foijjonto RSO r furan dazi kessú háin ókkole, murubbi ókkole, furan refugee r hodún fuain, hodún obuz fuain, hodún obuza fuain, zine dino no buzé sóiyi gorí, duniyaiye sóiyi gorí no buzé. Itarare dazi itara tiañ di, foicá diyóre, kini loiyóre, RSO r namor uore dazi itarare party bani, zin golot golot estemal ókkol goráiye. Onora dekó, foila cúrur maze zero point ot ebbe najaiz hamla goijjé de, zero point ot nizor koumor uore. Yar baade camp or maze, camp or maze ar ki asé de billa, bekkún mozlum ókkol, bekkúne jan basaibálla, izzot basaibálla, kolma basaibálla, din basaibálla, itara hijrot goijjé de. Bormattú genocide gorí ar hári mari durai de hodún mozlumore din raite 24 ghonta zinda gorí zulum gorér bazi ókkol. In bordac gorí no fari, zinore itara tiañ di, foicá di, kiniyóre Rohingyare zulum gorar mozlum ókkolore in bordac gorí no fari. APBn fulic olla óite, e dahait, e RSO tonzim inolla buli case gora giyé. Case goijjé de tolla duniyar torfóttu tuáñra pressure goijjé Bangladecór hókumotor uore, de tuáñra háta tani giyé goi, 12ta bazer, e murubbi tin bare matá niyé de. Hotá in añí yar age hoilam, ar baro noiya gorí hoidde, onora saf gorí buzi fariba. Bóut dilla hoibo itara, bekkún misá hotá hoibo de, ekkán do sóiyi hotá no hoibo itara. Ze tin nombor murubbi Bangladecór maze visit goijjé, itara moksod motolob ore itara matá de Bangladece. Etolla giyé de itara. Te itarare hoó giyé de Bangladecór torfóttu, tuáñra yar age zedún goijjó, goijjó, ehón añárar uore pressure aigiyé de duniyar torfóttu. APBn fulicor pordán ókkol dóri ere Dhaka niyon. Yar baade tuáñra RSO hoódde tonzim iba, añár Bangladecór zominor maze tái no fariba. Tuáñra itarare zendilla gorí faro, Arkanor zominot gólai di felo goi, zen gorí faro itarare ettú nelai felo. Bangladecór zominottú, kempottú nelai felo. Zetór maze pressure foijjé, itara ki goijjé hoibar né? Óde óde APBn fulicor híinor sáñt loi Lamar maze zaiyóre, Hok Bagir Rumiyan ingore matai aní, eçe meeting goijjé. Meeting goijjé de eçe ki hoiyé de hoibar né? RSO ziín eçe kempor maze banaiyé, e Rohingyar hodún no, obuza fuaindóre. Itarare Mog bagi ókkol loi besi félaiye, Mog bagi loi left gorai diyé. Iín gorai diyé de main honnúa hoi faro? Añí main honnúa aijjó nam no hoi. Bangladecór zominor uore ziíne RSO toiyar goijjé honnúa iba? Kukuling hoódde, Kuikuling itiyadde, mastor Ayub hoódde, e duizon manúic. Aró hozon asé, añí itarar nam no zani faro. Añí ziínor report fai itarar hoóidde hás gorí. Añí tahkik gorí baade hoóidde. Kukuling hoódde manúic iba adde, mastor Ayub hoódde iba. Itará ói tin zonor letto goríyore, itará basibar torika dekí dekí hoó faro né. Ziín tará tiañ di foicá diyóre, Rohingyar kessú obuza fuaindóre dase, ARSA namor uore toiyar goijjé, itaráre Mog bagire besi félo, itará Arkan Army goillé moille morok goi, lekin añára basi faribán, Bangladecor pressure ottu añára basi faribán, añárattu ziyólot zara faribán, añárattu añárar goijjé de zulumor sáza hána faribán, koume zate, koumor muúntu sobut no fán, itará bútore bútore Mog bagire lama maze mate aní, óde óde APBn fulicor hín sahara loi, APBn fulic arek mojbur. Kiyá APBn fulic zodi diyé itará Rohingya ókkolore murder goráiye, kidnap goráiye, zulum goráiye, gura gura maiyafuaindóre dase rape goijjé kempor maze, ín bekkún zahér ói zaibo buli APBn fulicor musibot itarattu bondó gorer. Itará hotá yíanore zahér no gorí, ó baáttu bare itará hoó de mozin loi zaiyóre, mazottu APBn fulic diyai, lamar maze Mog bagi ókkolore, e Rohingyar fuain, obuza fuain ínore besi félaiye. Yá besa diye, e ARSA fuain ínore. Inde hono Bangladecor mazé tái no faribo. Baki tái giyé de itarare keén goijjé fare né? Añí yar ekká hotá onora hoilam de, kiyá asé no asé? Kempor maze Aung Zaw Win accíl de, kempor maze Aung Zaw Win, Aung Zaw Win ibá honnúa military tabbe. Military tabbe decór bútore zibá dai buli sail, yar bútore dóri félaiye Rengunottu. Buijjó né, itarare eri diye de, ende mana eri no de. Ín dhoóñr dhoóñr wada ókkol goráiye. Decór bútore zedukkún Rohingyar dase hátiyar dóijje tonzim ókkol asé, itarare loi don. Hé, refugee re wafes loi zai don. Bout dhoilla bout dhoilla military itarare gula banaiyóre eri diye de. Aung Zaw Win ore. Aung Zaw Win ere kempor maze accíl de. Yar age hoilam añí onorare. Kempor maze aiyóre óde óde murubbi tin zon dinore Bangladece matai niye. Itarar loi dol óiye kempor maze. Dol óiyore itará ki hoiyé de yián, sóiyi hotágan koumore no hoó. Sóiyi hotágan ARSA partyr maze hátiyar dóijje de nojuwan ókkol Rohingyar gura gura fuain ínore no hoó. Itarar loi misá hotá hoiyé. Buijjó né? Aung Zaw Win loiyóre ki ettefak goijjé hóbor nai. Aung Zaw Win military di beráiye de. Buijjó né? Aung Zaw Win loiyóre ki ettefak goijjé de hóbor nai. E Rohingyar ARSA hoó de tonzim ínore itarare buzai diye. Military gola dibálla. Military lodde. Hé, military lodde. Hé, military zalem hókumot, military lodde Rohingyar fuain. Yián to Aung Zaw Win ore hodún beci. Mog bagire beci din de, Mog bagir fuain kessú Arkanot goille tura mura, Arkanot goille hori yián to border zade, yián to ar zai no fare. Itará fai félaiye, Mog bagire ek besa diye, bútore bútore, hók hotá Rohingyar fuaindóre no hoó. Ar kessú Aung Zaw Win ore mati aní, kempor maze Aung Zaw Win ore beci, military beci diya. Aung Zaw Win ore beci mani, military beci. Toi military re beci diya moto military diya no fore. Mog bagire kintu Mog bagire di félaiye. Military re beci di military diya fore din kengori diya fore niya. Sen banir rinti, zinjira rinti, sabur diya rinti, itarare budot goriyore military gosai dite. Military gola dibálla. Ó military Aung Zaw Win ail beci diba. Ín dase military gola dibálla buli loi zadde. Hóbor ín bekkún ARSA fuainde faiye. Añí hoi diya tuáñra detail ar itará mozbut gorí faiye. Honti hondin hodún baraibo, hon time le hon oktot baraibo de, hon oktot baraibo de. Itará ín mouka loi loiyóre itará cingir gorí bori. Hotá buijjó né? Ór mor Rohingya obuza fuain ókkol. Zinore tuáñra dukabazi goríyore, tuáñrar loi dukabazi gorí tuáñrar murubbi ókkole besi giyói, tuáñrare hók hotá no hoó. Añí tuáñrare hók hotá hoó de kiyólla zano né? Tuáñra Rohingyar fuain, tuáñra obuza diyan añí zani, fura koume zane. Tuáñra kessú thiañ lalci, tuáñrare thiañ deháiyore, ham ín goijjé de hono hóbor nai. Kukulingga hoó de ite ar de, mastor iba hoó de ite. Buijjó né? Itará, ei, itarar zoriya Mog bagir loi ere asé, ham no óibo de tolla, kiyólla Kukulingga yar age Mog bagir loi ebbar letto goijjil, Mog bagi óde óde mari di, dekó de Kukulingga hoi de ni, muzur mukke beimani goijjil, añár loi hoil de, ya yo beimani gorí buli. Ei itará murubbi tin zon zin ere visit goijje, itarar loi letto gorí, onti amotto mazottu APBn fulic uddúa rakí, den Mog bagi wada kélaf no goré. Itarar dase engorí, e tuáñra bekuf ókkolore beci di. Hátiyar dóijje de ARSA namor uore. E nojuwan ókkol, Rohingya nojuwan ókkol, añár fuain ókkol, báiyain ókkol. Ó báiyain, tuáñrare añí Rohingya hísabe hoi. Buijjó né, tuáñrar murubbi zin kualar, ine tuáñrare beci de. Buijjó? Bana sirif tuáñrare Mog bagire beci de no. Onti Aung Zaw Win ore beci de yián, Aung Zaw Win ore yián gosai dibálla, military gola dibálla buli te, itará fak loi giyé de, ín dase Sen Martin rinti, Zinjira rinti, Sabur diya rinti, tuáñrare budot goríyore fak gorar de. Tuáñrare budot gorí fak gorar de kiyólla, ó military re zin beci ba hín gosai diya foribo, hotá buijjó? Tóile edda hoto Mog bagire beci de, inor hono háil no óibo, age zai. Ar military beci de, inde tuáñra faraibar somot mar háiba. Añí dekí de, tuáñra inde faraibar somot mar háiba. Ehón Mondor foitto border hañsa hañsa bekkún ARSA fuain ókkol. Ó báizi ókkol, añí ende añí hoóidde no. Detail hóbor loiyóre hoóidde, kiyólla hoóidde hóbor nái no hoitám. Moille morok goi hoitám. Lekin tuáñra Rohingyar fuain, tuáñra hoódde no buzar fuain. Ar zon maze tuáñra de asé tiya di foicá di, agorom bagorom hoiyóre de asé, baiya hoiyóre tuáñra de asé, ere golai tuáñra kiccú no buzó. Tuáñrare guli lagai dibo. Tuáñrare guli lagai moille tuáñra moriba de. Tuáñrare ziíne der, beser, híin hono no moribo. Ítara tiya loi tuáñrare besi félai tuáñra hoóidde no faro. Buijjó né, bazi ókkole etolla hoóidde, ó Rohingyar nojuwan ókkol zará RSO tonzimor maze, Islami mahazor maze ham gorór, tuáñra gura gura fuain, tuáñra to aijjó dur buz no óiyo, tuáñrar murubbi ókkole tuáñrare dúka di, hodún Mog bagire beci, ar hodún military beci, Mog bagire beci din de asé, Mog bagi kissú gosi faiyé, kissú kissú fuain de asé, Arkanor bútore giyé hodún nile hóbor asé, dekór onora, giyé de inti military loi lorai gorédde, náki ódde nizor hókkor jamaat, nizor Rohingya loi maramari gorédde, onora nize baze dekór, añáttu hoó no fare, onora tahkik gorí só. Zeddún Mog bagir maze giyé, Mog bagir maze miliyóre military loi lorai gorédde nái, dehái no faribó. Ki dehái faribó de hoó fare né? Ódde inore bóntu di, ARSA-r fuaindore mara faiyé de, indilla dehá zar de. Zeddún ARSA-r fuain Mog bagir maze giyé, bekkúne ham yián gorédde, bekkúnore agottú ARSA-re maro. ARSA-re hono hótom gorí no faribó, incállah, biiznillah. Háleke tuáñra nize nize hótom ói zaiba. Mog bagi ziíne théli der, ítara hótom ói zaiba. Akérotte ki hoó Mog bagi, ódde ódde bisai mari de. Tuáñra nizor báiye mari, tuáñra añáráre mariba hoi, Mog bagi tuáñrare akérotte tará mari de. Yián tuáñrar murubbi ókkole zane, tuáñrare moribálla di félai de. Ar ekkán hotá, military ókkolore ziín di feçar, buijjó né, military ókkole, military ókkole onora hoi bero, hás gorí Naikkanor hotá hoi, Naikkanor añár fara. Naikkanor to military ziín fuain ókkol niye, hortal goráibolla niye, ar hodún fuain military goráibolla niye, ítarare ki hoiyé de, tuáñrar nobi zene lorai goijjé, tuáñrattú lorai gorá foribó. Tuáñrare Naikkan de kath diyum, misá hañsá misá hoiyóre tuáñrare de asé. Naikkanor to fuain gottú, Tamilor to endilla, yián to elakattú hodún fuain niye. Yiánolla buliyóre, fuain de biccác gorí ere goille, kissú biccác goijjé, ar kissú de asé dai ói, ar kissú de asé gola zori za hoiyé endilla giyé. Zedin Mog bagi zaiyóre, tuáñra añárar Mogor decor maze tákiyóre, e party alumici, lorai alumici, hoiyóre tuáñra hortal goijjó, hortal goijjó de yiánolla buli, Mog bagi zaiyóre, Naikkanor maze bom maijjé de. Bom maijjé de, military kemp no mare, hare maijjé de, Rohingyar farat maijjé de. Añár góror dhákottu gura family goi mori giyói. Allah zone se gore bazi ókkol, buijjó né? Bom mariyóre, ar ki hoiyé de, tuáñra farattú neli zogói. Naikkanor maze loncor maze uggwá fiyar ódde nái ehón. Buijjó né, Mog bagi ókkole maijjé de. Hotá buijjó, kiyólla maijjé de? Military sáñt diyé de tolla. Military re fuainde hoódde bóle, ziíne military golaiye farattú, añára Naikkanor maze tuine hoódde, tuáñra añáráre no hoiyóre golaiye de, añáráre sóli golla hoiyóre, ya engori maredde añáráre, Mog bagi ókkole no maredde, hoódde ín hoódde añáráre mesai babu, tuáñra loi sengi goijjé. Hondilla juwab diyé de hon na, ín añárar bái indi, añárar sasa indi, mou indi, hoiyé de, mou indi, hoiyé de, añárar hoiyé de. Hók hotá hoiyé de tuáñra. Military sól goijjé ítara, zará military goijjé, goillé ítara, ítara sól goijjé. Tuáñra de añára basaibo hoila. Háleke iyá de, engori maredde añára no basor. Hoódde ín loi, hoódde añárar loi, hoódde baba loi mesai, hoódde minno loi mesai za. Hotá buijjó né ebar? Military ókkole basaiyé né? Ó Rohingya ókkol, fúinno né hotá, dekó né tamacá. Military ókkole ar ki goré hoi faro né? Héçe cantonment camp ókkol asé dhoóñr dhoóñr. Héntu dhoóñr dhoóñr hátiyar, tubor gari, mubor gari, añçaire busi dhoóñr loi zargói. Uggwá guli faiya no hoódde Mogor uore, ítara. Hotá buijjó né? Ódde musolmanor fuaindore lagai diyé. Hotá buijjó né mor báiyain? Ó Rohingyar nojuwan ókkol, zindore dúka der. Hé, ARSA-r namor uore murubbi ókkole tuáñrare zin ó nojuwan ókkol dúka der. Kissú Mog bagire bicce tuáñrare háin no óibo, ar kissú military bicce tuáñrare háin no óibo, bazi ókkol. Lekin añí ekkán hotá detail zaniyóre hoóidde. Tuáñra zin military golibolla buliyóre Saint Martin ot giyó, zaáz, buço buço fakkor, tuáñrare bazi ókkol bisai mari dibo, tuáñra zodi tarár hotá no fúnodde óile. ARSA-r fuainde hotá no fúnodde óile, tuáñrare bisai mari dibo ette, añáttu nizottú afsus laibo, ARSA ye ettór ham gorí buli hodún nizor koumor fuaindóre mari félailo, héndilla ekkán afsus laibo, afsus gorá no fore fán, tuáñrare agottú mana gorí di, tuáñra meherbani gorí, tuáñrar murubbi ókkolor dúat gorí ere ham yián no goijjó, tuáñrar murubbi ókkole ham honnúa cúru goijjó hoi faro né? Añí dóri dehái di, añí sobut sára hotá no hoi. Yar age 93, 92, 91 maze zibá ARSA party, Mastor Nurul Islam, Daktor Yunus tará, Koronor bútore di beçaiyé hodún, ei jihadi Yunus tarare mari féla faiyé. Edde hottú di beçaiyé, edde hottú telifon gorí diyé military, inti aiyér, inti zara buli hoi. Itarare héngori mara faiyé de hone, ódde ódde ARSA-r lidar ókkole. Yá yó, tuáñrare itara dase ere bútore di beçai, buijjó né? Ar edde hottú telifon gorí dibo, inti héngori dibo. Baade ódde ódde tuáñrare mari féla, ó step uba loi di. Age goijjil de ibá itarattu rasta yián kúla. Itarattu Rohingyare maitte uggwá dase fura maijje mane itarattu sinta no lage. Hotá buijjó né? Itarar furana adot ín, ARSA-r murubbi ókkolor. Añí tolla hoóidde, ó Rohingyar nojuwan ókkol, tuáñra ei Rohingya hísabe, añí tuáñrare ekkán nosiyot goittó bazi ókkol. Hás gorí ziín RSO tonzimor maze, Islami tonzimor maze, Rohingyar hókolla buli ham goráibolla tuáñrare hátiyar dórai diye. Tuáñrar murubbi dúkabaz ókkole, ítara dúkabazi no aiccó, ítara tuáñrare besi félaiye, besi félaiye, besi félaiye. Kiyólla tuáñrar uore keis óiye, tuáñrare Bangladecor maze táite no dibo, etolla buli tuáñrare ítara nizor áte honó mari no farer. Ar ítara selendar goré de yián fosón no goré, kiyólla ítara aib bekkún zar zahir zaibo. Buijjó né? Etolla buli ítara ki gorédde hoór né? Tuáñrare ó motor motor dedde. Tuáñra eçe de mori zagói fán, hotá buijjó né? Zendilla yar age goijjí, RSO, hotá buijjó? Añí ar lamba no gorí, beci lamba ói giyé, bazi ókkol. Añí aijjó hoót así, ó Rohingyar nojuwan ókkol, obuza fuain ókkol, zará RSO r dúkabazir maze foriyóre hátiyar dóijjo. Onora, tuáñrar murubbi hotá maze no aiccó, tuáñrar murubbi tuáñrare motor motor di feçaidde, tuáñrare saf gorí mari félaibo, militariye maribo, Moge maribo, tuáñrar Rohingyar RSO yar nojuwan ókkole maribo, zará frontor bútore asé, baijjó, buijjó, baijjó, buijjó né bazi ókkol? Tuáñrattú zodi nizor koumor hókolla, hók loibolla zodi acá tákile, erada rakó de óile, ar nizore goijjé de, nizor koumore goijjé de zulumor bodola loibolla erada rakó de óile, golot kam hín no goijjó, ar tuáñrar murubbi óileyo, tuáñrar murubbi tuáñrar hók hotá no hoó, tuáñrar loi dúkabazi gorédde yián tuáñrattú zani faron sa, zaniyóre tuáñrattú golot kodom no uthón sa, yián añí tuáñrare aros gorír, zodi uthó de óile, afsus goríba, tuáñrar maa baf raribo, bou fuain raribo, yar agottí añí hoóidde hotá gán onora lain no goríba, onora tuáñrar murubbir dúkabaz, dúkabaz ókkolor dúkabaz ói fori, golti sáñti ham no goijjó, tuáñra zodi selendar gorí no faro de óile, tuáñra RSO fuain ziín asó, Islami Mahazor fuain ziín asó, onora RSO r fuain loi lettú gorí ítarar loi mili zogói, tuáñra zano basi zaiba goi, tuáñra ítarar loi mili ham goródde óile moille cóhid óiba, zinda táile gazi óiba. Allah, Allar nobi hoiyé de torikar aiyóre ham goródde tolla ítara. Bazi ókkol buijjó, bakigín bekkún batel, bakigín bekkún ín de asé, duniyait ocánti, ahératot ocánti. Ítara tiañ hamaibolla, foicá hamaibolla, duniyar maze kurusi boibolla, koumor uottú lidar bolaibolla, ítara ham ín goródde bekkún golot ham. Te Allah subhanahu wa taala onora buzibálla toufik ata gorí douk, hás gorí RSO r fuain ar de, Islami Mahazor fuain. Golti sáñti ham yián no goijjó bazi ókkol, Allah ye onorare buzibálla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.